Bagaimana kesannya hari ini? Sangat Menyenangkankah? ya, karena view-nya bagus. Tidak tersesat lagi. Terus hari ini tuh cuacanya sangat mendukung, Bang. Panas ora, adem Dan ya ora. wah, Keren. nikmat mana yang kamu dustakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Vinario Diary. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Terima kasih. Kita turun guys. Harus hati-hati karena jalannya. Alekku kan Padang Mbak Bina. Iya. Nek ta? Jalannya itu. Yuk tak foto nah. Ya, i Mumpung sik. tawa foto ini. Apa ra? Boh, peteng. Wes. Cuman panas. Suasana di sore hari. Kita pulang teman-teman. Akhirnya suasana di kota santri. Suasana di kota santri. Aku lagi mere-mere. Berarti mangan anu gawe berarti lek ade terus iki ya paling. Nanti tapi kan malah adoh mutere. Cuman kok nemeng angel. Nanti yo angel. Kan enggak maksudnya enggak sepeda. Hai. Kesel nggak? Asik. Puas nggak? Puas pol. Asik. Semangat. Pulang. Panen foto. Mbak Yung kok WA aku dhisik ya nek sampe ra WA aku ora ngerti nomormu. Pokoknya langsung OTW. Kita pulang. Ya. Oke. Iko lek wet asem ya, Guys. Duh. Uduk iki. Ya kan misalkan ngono iki. Apa nyendulane emang Kita turun. Kita tadi dari puncak sana teman-teman. Keren. Kok grupnya jadi pateni, Mbak? Ben Mbak Rika ben panen foto. Ya Allah. Enggak apa-apa. Tuh kita tadi di puncak tuh teman-teman kita masih ada di situ. Oke. Kita pulang. Kita turun dulu. Alhamdulillahirabbil alamin. Bagaimana kesannya hari ini? Sangat Menyenangkankah? ya, karena view-nya bagus. Tidak tersesat lagi. Terus hari ini tuh cuacanya sangat mendukung, Bang. Panas ora, adem Dan ya ora. wah, Keren. nikmat mana yang kamu dustakan. Nikmat mana yang kamu dustakan, wahai kawanku? Yuk kita pulang, marilah pulang bersama-sama. Mari pulang. Sudah sore kita pulang. nyingsup pisan. Lingser wengi. Aku sing dulu apik ya Mbak Bina. Heeh. Sayang ya ora bisa munggah watu. Aku lek nang watu. Ke sana teman-teman. Ayo foto-foto. Wah, masih ada yang naik. Mana ke anu ya, ndelok sunset ya. Lek munggah Ayo kene.
Kita jalan pulang sambil mendengarkan kicauan burung ya teman-teman. Ono suarane ora ono wujude. Aneh lho suarane. Ono suara ra ono wujud, guys. Kae. Ayo burunge sapa kae sing do manggung ya ini. Nang semak-semak iki rek, ana swara ra ana wujud. Kira-kira Manuk. burunge sapa iki sing manggung ning celkipan iki? Iki ning omah wis ning Indo wis dikepung. Fokus karo suarane burung ya rek ya. Lek dhewe kok ya serem ya. Tapi manuke kok ora ketok ya ning ndi ya? Ngambek. Udan dhuwur no banyu tok. Iya banjir. Sak temen ya lumayan. Lah iyom, papane kan iyom. Kan enggak ora oleh srengenge dadine kan Lembab terus. Ini kalau sinar matahari ya teles. Sing ning kampung galek ngene iki. Ngedas nang apa power ini itu ekstra sabar. Apa? Anu welet. Lek gawe listrik. Ngene iki rasa kok kembak ning sini. Mungkin dingin sing panas baru ini. Koyo ning Dragon Bag kae. Sing nang kepungkur nang anu kae kesasar kae lho aku. Oke, ana suara manuk meneh. Iki lho entah perjalanan itu ngono. Sangat jalur. Neng anu neng ngendis neng Sarpik to. Ade wae lurus, mado lurus, bakal menggo. Dek view-ne welek gobu. Alhamdulillah sudah sampai. Enak. Ya anu kudu teko Clearwater Bay. Oke. Sampai di jalan raya. Kita menyegat, guys. Tangga kita naik bis 91 jurusan Banyak. Suara sampah ra enak. Weh iya masa anu kae ora. Oh, time. Please hold the handrail. 请紧握扶手。
Buat teman-teman semuanya, jaga kesehatan ya. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah mengikuti. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih semuanya. Bye-bye. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih.